Komiði sæl, við höldum áfram að fá til okkar góða gesti sem að hafa allir starfað lengi innan sjálfstæðisflokksins og þannig lagt sitt af mörkum við að móta 95 ára sögu flokksins og leið 80 ára sögu lýðveldis. Við ræðum við þessa gesti þeirra stjórnmálaferil og störf og viljum með því gera sögunni skil með minningabrotum og áhugaverðum frásögnum brot fyrir brot. Gestu minn að þessu sinni Drífa Hjartardóttir, fyrirverandi alþingismaður og sveitarstjóri, vertu velkominn Drífa. Takk fyrir Ingvar. Þú starfaði lengi á sveitarstjórnastíginu áður en að þú ert kjörinn á þing, ert kjörinn í hreppsnefnd Rangárvallarhrepp 1986 og áttar sæti í 16 ár, allt til ársins 2002. Og það er samfelldur meiri hluti þarna nánast. Hafðir þú eitthvað starfað á vettvangi sjálfstæðisflokksins áður en þú gafst kost á þér í Já, það var bara þegar ég var krakki eða unglingur. Það var ég náttúrulega fætt á uppalni í Reykjavík og afi var alltaf með kosningaskrifstofu á Bræðraborgarstígnum og ég var að sendast með bæklinga út alla Vesturbæ og síðan fór ég að vinna við kosningar. Bara smá krakki. 8-9 ára var ég að hjálpa til við að styðja fullori fólk inn og út á kjörstjað og var þá hjálpar kokkur hjá bílstjóranum og svo fór ég að vinna í kjördeild bara held ég hafi verið 11-12 ára gömul þar sem að var verið að flokka spjöld og merkja við hverju voru búin að kjósta og þetta var mjög lærdómsríkt og afskaplega skemmtilegt. Það var svo, mér fannst þetta mjög áhugavert og skemmtilegt að koma að kosningum og lifði minn í alla kosningar, horfði alltaf á kosningasjónvarpið og hlustaði útvarpið og þannig að þetta var bara Þannig að áhugin hefur svona vaknað mjög snemma. Hann vaknaði mjög snemma. En þú ert þannig stjórn ungra sjálfstæðismann í Rangárvallasýslu í nokkur ár, 82 til 87, kjördæmisráði sjálfstæðisflokksins. Ég held að brátt sæti þar í bæði Suðurlandskjördæmi og Suðurkjördæmi frá 1982. Og í fulltrúaráði í Rangárvallasýslu sama sömu leiðis, allar götur síðan 1982. Hvernig svona kemur svo til að þú gefur kost á þér í sveitarstjórnarmálum? Já, það var nú bara þannig að hérna, ég var ekki dánar með skólan þegar að elsti sonur minn byrjaði í skóla. Þannig ég fór til frændaðins, hans Jóns Þorkelssonar, sem var þá sveitarstjóri og var bara ekki ánægð að drengurinn átti ekki að fá leikfimistíma því hann bjó út í sveit. Og var eini krakkinn hérna fyrir ofan veg sem og átti ekki að fá akstur. Þannig ég fór bara barði í borðið og staði auðvitað að hann að fá akstur í leikfimi eins og aðrir. Og það gekk eftir og eftir það að þá var ég bara beðin að gefa kost á mér í sem varamaður til sveitarstjórnar. Og þannig byrjaði það og ég var komin í skólan en áður en að ég var búin að telja upp á 10 sko. Þannig að ég var farin að skipta mér sjálf á skólamálunum og því að það er alltaf betra að ganga bara hreint fram heldur en að vera að rífast við eldhúsbekkinn því að þá gerist ekki neitt. En þú ert formaður fræðslunefndar sveitarfélagsins í ansi mörg ár, bara frá 1986 og held ég megi telja til 2002. Já. En hvaða önnur svona stóru mál, hvaða öðrum stóru málum varstu svona að helst á þessum árum? Já, það voru aðalega þessi mál, það voru skólamálin og síðan var það hjúkrunar heimili Lundur og þar var ég stjórnarformaður í 25 ár og hætti þegar við vorum búin að byggja við. Og ná því í gegn, það var gegn nú ekki þrautalaust, en það hafðist. Og það er mjög ánægilegt einmitt að hafa bara komið að því verki. Þetta er einstaklega góð stofnun og bara þetta er, segi ofta að þetta er eins og okkar versmiða. Það er aldrei lokað og unglingarnir okkar hafa geta farið í vinnu á Lundi og farið svo að mennta sig. Í kjölfarið og þetta er svona, þessi stofnun hún skiptir okkar bæjarfélag og sveitarfélag afgaflega miklu máli. Þetta eru fjögur kjörtjónabil, hvernig var svona samstarfið innan sveitarstjórnar á þessum árum? Bara, yfirleitt bara mjög gott. Það var náttúrulega tekist á bæði innan meiri hluta og svo við minni hlutan sem var nú yfirleitt fámennur. En það var bara gott samstarf og við nátti að verja að segja alveg eftir þetta, já, það var bara, tekist á en það var samt við nátti. 1991, þá ferði í framboð til Alþingis og ert varaþingmaður tvö kjörtímabil
og ert síðan kjörinn til setu á þingi 1999, fyrst Suðurlandskjördæmi gamla og svo Suðurkjördæmi. Hvernig kom til að þú fórst í þingfram? Það var nú bara það var leigið að mér bara og ég beði nefn að gefa kosta mér í prófkjör. Og ég var þá stödd út í Ungverjalandi og vakin upp í miðja nótt. Og það voru tveir ágæti menn á Selfossi, Sigurður Jónsson og Guðmundur Sigurðsson. Og sagði bara, nú þú ert að fara í prófkjör, Drífa. Ég var svo rugluð og ég sagði, já, jú, ég skal bara gera það. Þannig að þegar ég kom heima þá var ég bara komin í prófkjör. Já. Og þetta bara gekk vel. Já, þú ert sko, eins og ég segi, þetta eru rauninni fimm kjörtjöfambil sem þú ert viðlóðandi alþingi, því þú ert svo varaþingmaður líka þannig að síðustu árin. En hvað var svona stóru mál er á þingi þegar að þú ert þar? Og það er náttúrulega þegar ég er varaþingmaður, þá var mjög gaman að koma inn. Ég var varaþingmaður fyrir Þorstein Pálsson, Árna Jónsson og Eggert Haugdal, þannig ég fór nokkuð oft inn á þing. Mér fannst mjög skemmtilegt að fara í nefndir. Og til dæmis bara þegar var verið að ræða jarðgöngin, Hvalfjarðargöngin. Mm. Og hvað það var bara skemmtilegt að bara taka þátt í þeirri vinnu og hérna hlusta á fólki sem að hélt að göngin myndi bara hrynja saman um leið. Og ég man bara þegar ég keyrði fyrst í gegnum Hvalfjarðargöngin að þá bara sagði ég húrra. Mér fannst þetta svo æðislegt verkefni. Það er náttúrulega svona dæmi um verkefni þar sem að farið í svona blandaða leið með ríki og einkaðalum. Sem er svo farsæl. Hefur heldur betur borgað sig. Heldur betur og mætti gera meira því. En þú ert, svo í allmörgum nefndum í þinginu, þannig eftir 99, þú ert fyrsta og eina konan sem ert formaður landbúnanefndar og ert situr í landbúnanefndinni í öll þessi ár og formaður síðustu sex árin held ég. Já, já. Félagsmálanefnd í nokkuð mörg á líka. Já, þá vorum við með hérna fæðingarorlofið feðra og mörg mjög góð mál sem að voru í félagsmálanefnd og landbúnaðarmálin þá vorum við náttúrulega með lagt og stílumsveiðulögin, jarðalögin og ábúðalögin, alls konar samninga og þetta var mjög skemmtileg starf. Mér takast mjög vel að taka stjórnarandstöðuna að mér í þessu nefndastarfi og yfirleitt voru öll mál afgreitt út úr landbúnaðarnefnd samhljóða. Það var mjög lítið en það að væri álit, minni hluta álit. Hverju voru landbúnaðarráðherrar á þessum tíma? Það var hérna, það var Guðmundur Bjarnason og síðan var það hérna Guðni Ágústsson. Já. Og við Guðni Ágústsson unnum mjög mikið saman í bæðu sama kjördæmi. Bæðu sama kjördæmi, já. Og hérna, við unnum mjög vel saman, hans er ráðherra og ég sem formaði landbúnaðarnefndar. Það var afskaplega gott samstarf og ég hafði mikinn og góðan stuðning að Davíð Oddssyni sem var þá forsætisráðherra og formaður flokksins. Hann studdi mig alltaf í því sem ég var að gera í landbúnaðinum og ég á honum mikla þakkir skildja fyrir það. En þú ert í fjárlaganefnd líka í sex ár og já, það er nú heldur betur stórnefnd. Hvernig gekk það? Það var bara alveg ofboðslega skemmtilegt og lærdómsríkt og bara einstaklega þar er unnið svo mikið. Og það verður svo náin vinátta og það mér fannst það bara, maður kynnist öllu. Það verið fjárlaganefnd, þá kynnist öllum sveitarstjórnum á landinu og öllum félagasamtökum og bara öllum ríkisbatteríum og öllu bara, þetta er einstakur skóli að sitja í fjárlaganefnd. En svo ertu í utanríkismálanefnd þarna líka 2004-2007 og það var nú stór tími, varnarliðið fer þarna í burtu. Jú, jú. Hvað var helst verið að ræða þar? Það var náttúrulega það má náttúrulega aldrei segja frá því sem er rætt í utanríkismálanefnd. En það voru náttúrulega, við vorum með samninga og hitt og þetta og við fórum í mjög góða ferð utanríkismálanefnd. Þá var Halldór Blöndal formaður nefndarinnar og við fórum í Eystrasaltslöndin og heimsóttum þau. Það fannst mér mjög líka áhugavert og skemmtilegt. En svona einhver átakamál, eitthvað sem þú manst eftir? Já. Það er nú fjölmiðlalögin. Það var nú ekkit smá átök á þingi þá. Og mjög bara erfitt. Þetta var bara virkilega erfitt og þá var nú Bjarni Benediktsson sem var með þá nefndina sem að fór með það mál í gegn og stóð sér náttúrulega alveg með prýði. Og svo var það náttúrulega Kárahnjúkavirkjun. Já.
Og nafni mitt á steini sem hefur verið sagt niður í lónið. þetta var ekki auðvelt en ég bara fylgdi minni sannfæringu og þetta hafðist allt saman og held ég hafi verið bara til bóta fyrir Austurland og atvinnulífið þar. En svona önnur stór mál á þessum árum sem að svona ótengt kannski þessu nefndum sem þú sast í og hvað getur þú rifjað upp á því? Því að það var náttúrulega málefni samkynhneigðra. Já. Því ég alltaf stutt aldyggilega sko. Og svo bara þetta góða samstarf við þetta góða fólk sem að var að vinna með á þingi. Það var bara, hefur orðið einstök vináttu út úr því. Bæði stjórnarandstæðinga og stjórnarliða. Einhverjir samþingmenn sem að svona eftirminnilegir en aðrir? Það er náttúrulega mjög margir eftirminnilegir. Og það er kannski mjög erfitt að fara að tína þá til, en það er, ég vil nú kannski nefna Einar Odd okkar, já, sem var náttúrulega alveg einstakur og var með þessi tengsl alveg yfir í atvinnulífið og verkalýðsfélögin og mér fannst mjög dýrmætt fyrir okkar þingflokk. Við vorum náttúrulega stór þingflokku, 25-26 manna þingflokkur og við vorum fáar konur, við vorum bara 3-5. Og einhver tíma þegar við erum hann held í 5 eða 6, þá voru einhver varaþingmenn inni, þá kemur einhver kall inn í þingflokksherbergi og segir, hvað gerir þú bara konur og flýtir sér út aftur, hann var bara brugðið. En það er sem betur fer orðið breytt í dag, það eru fleiri konur í dag á þingi heldur en var. Og við náttúrulega, og ég hef alltaf verið mikið jafnréttissinni og er mjög ánægð með það hvað konum hefur þá, já, náð miklum árangri. Já, já, náttúrulega orðið þannig að það eru fleiri konur í ríkisstjórn fyrir flokkinn kallar og já. Mikið breyst í því sem betur fer. Já. En þú lendir tvígang í því að taka við óvænt sem oddviti flokksins í kjördæminu og þú fyrsti þingmaður kjördæminsins. Annars vegar þegar að Árni heitin Jónsson lætur að þingmennsku 2001 og svo aftur þegar að Árni heitin Ragnar Árnason fellur frá 2004. Voru ekki mikil viðbrigði svona óvænt að allt er nú vera komin í þessa stöðu og í hverju felst það að vera fyrsti þingmaður í kjördæmi? Já, þetta voru náttúrulega mikil viðbrigði að vera allt í enn orðið fyrsti þingmaður í kjördæmi og það sem felst í því það er að halda hópnum saman úr öllum flokkum sem eru í kjördæminu og fara í ferðir saman, hitta fólk og vera þá í forystu fyrir því að tala fyrir hópin og þetta var bara eitthvað sem maður bara tekur að sér og gerir bara. Maður fær eitthvað verkefni í hendur og í fangið og maður bara vinnur það. Eitthvað svona mál úr kjördæminu sem að þið voruð að vinna sameiginlega allur þingmannahópurinn? Já, það var náttúrulega samgöngumálin nummer 1, 2 og 3. Atvinnumálin, aðalega samgöngumálin er það sem að þingmennirnir svona þjappa sér best saman og eru náttúrulega alveg gríðarlega mikilvægt því að þetta er bara, giftir öllu máli fyrir bara landsbyggðin að hafa góða samgöngur og góða vegi. Já, maður ekki gleyma að ég náttúrulega kom að því með Árna Jónsson að leggja fram tillögu um Bakkafjöru. Já, það var nú heldur betur stórt mál. Það var líka stórt mál og bara hefur verið til mikill að gæfu og því að nú er þetta að fara til Vestmannaeyja bara á hálftíma. Það sem áður voru margir klukkutímar að fara þá lásar. Mikil breyting frá þessi var áður. Mikil breyting. En síðan 2007 að þá lætur á þingmennsku en þá líkur nú ekki þínum störfum frá samt fyrir flokkinn. Nei, þá fer ég að vinna hér, þá verð ég formaður landssambands sjálfstæðiskvenna og er þá að vinna hér upp í Valhöll og var oft niður í þingi að leysa af að skrifa fundargerðir og hjálpa þingflokknum. Og var þarna í búsáhaldabyltingunni, bæði nýri þingi og hér upp í Valhöll. Þar sem að það var sko þvílíkur afgangur hér á, það var hentu málingu upp á gluggan hjá mér á annar hæð, á skrifstofunni minni. Og hérna, það var að koma fólkinga inn alveg bara snar brjálað. Við tókum bara vel á mótin, byggðum bara kaffi og hérna reyndum að róa fólkið. En þetta voru erfiði tímar. Og það náttúrulega
mætti mikið á Geir Horti sem var þá, var þá okkar formaður og forsætisráðherra á þeirra. Gríðarlega mikið og hann stóð sig alveg afburða vel. 8. nóvember 2012, það var annar stór dagur í þínu lífi. þá hérna er meiri hlutin í Rangárþingi ytra fallin Já. Og sjálfstæðismenn mynda nýjan meiri hluta með Margrét Ýr Sigurgeirsdóttur sem að þú hafði starfa lengi með á Lundi, hún var hjúkrunarforstjóri og þú stjórnarformaður. Og þú ert ráðinn sveitarstjóri sveitarfélagsins og gegnir því til 2014. Einmitt, hvernig... vakin upp á miðja nótt Já. Að við málanda mínum hér. Ég átti einhvern þátt í þessu. Þú átti þátt í því og ég fyrir það var engin undankoma. Ég bara fór til framkvæmda stjóra flokksins og sagði nú þegar ég fá mér lausa. Og hvenær viltu fá þér lausa? Ég bara núna strax, sagði ég. Og það var bara að sjálfsögðu auðsótt mál. En það er náttúrulega nýttist vel þín reynsla, bæði sem sveitarstjórnar fulltrúi 16 ár og þingmaður í 8 ár og hérna, hvernig samt var að koma inn í þetta umhverfi? Svona? Það var bara rosalega erfitt yngvar, af því að þau voru svo hatrum. Mm. Ég hef aldrei kynst eins mikilli mannvonsku, ég verð bara að segja það. Eins og var hjá þessu fólki sem er misti meiri hlutan, þau kunni ekki að tapa með reist. Það verður maður alltaf að búa stundir. Maður sigrar ekki allar orustur og maður verður ef maður tapar, það tapar maður með reist. Þannig að ég fekk heldur betur að finna fyrir því. Já, þau reyndu einhvern tímann að fá þig til að segja af þér eða draga þig til hliðar út af einhverju máli. Þetta voru átakatímar. Þetta voru miklir átakatímar og maður fekk engan frið. Ekki sko, það var verið að hringa í mig að þessu fólki, bara hvenær sem var. Ég var að fá tölvupósta fram að miðnætti og það var endalaust. En þú nærð góðum árangri því að þú þrátt fyrir þetta að þá gekk svona vel að vinna með forstöðumönnum stofnana og fjárhag og sveitarfélagsins batnaði mjög mikið þarna þessum árum. Hann var náttúrulega alveg í glæstu þegar við tökum við þarna og hérna, já við bara unnum úr því, ég og meiri hlutin, að við náttúrulega settum á bara ráningabann. Og síðan bara var boðið út allt sem hægt var að bjóða út og bara reynt að spara eins og hægt var. Og það náðist, við náðum jafnvægi sem að var til góða þegar að næsta sveitarstjórn tók við. Heldur betur. En svona þegar þú horfið tilbaka, 1986 og eru henni bara til 2014, þetta eru 28 ár sem að þú ert. Annarkot kjörin fulltrúi eða störfum hér í mjög aktiv í þessu. Og er ennþá. Og er ennþá. Í stjórn eldri sjálfstæðismanna. Heldur betur. Hverju ertu svona stoltust af á þessum ferli? Ég bara ekki, veit að ég ekki bara af svo mörgu. Ég er kannski stoltust af verkunum mínum heima. Það er skólinn og það er Lundur. Það er svona það sem að mér tykir einna vænstum. Og síðan bara kynnast öllu þessu góða fólki í sjálfstæðisflokknum, vera bara á landsfundi og bara finna að þetta er ein stór fjölskylda, mörg þúsund manna fjölskylda, maður á vinum allt land og bara þessi vinátt og kærleikur skiptir miklu máli. Eitthvað sem þú hefði vilja gera öðruvísi? Það held ég bara ekki. Það þýðir ekkert að horfa í baksýnu speilin. Það er bara, maður bara horfir alltaf fram á veginn og bara reynir að vinna úr öllu eins vel og maður getur, en ég hefði aldrei geta þetta allt saman nema því að ég átti góðan eiginmann sem stóð alltaf í bakið á mig og hvatti mig áfram. Það skipti gríðarlega miklu máli. En svona ef við horfum bara að því verum að fjalla svona þessa samþættu sögu flokksins í 95 ár og 80 ára sögu lýðveldis, þetta er langur tími og svona ef við horfum bara á þitt æviskeið og svo þessi ár sem þú hefur verið virkið stjórnmálum, hvar svona heldur að sjálfstæðisflokkurinn hafi haft einn mestu áhrifin á, svona í mótun þessarar sögu? Ég held að hann hafi bara endalaust bara alveg óslitið haft áhrif. Mm. Ég man bara eftir mér litlum krakka heima hjá og afa á Bræðraborgarstíg þar sem að Bjarni Benediktsson var nú giftur ömmu systur minni Sigríði. Fæ ég bara mikla virðingu fyrir honum, alveg ómælda virðingu, þannig ég náði nú að kynnast honum. Bara alveg einstakur maður. Ég náði að kynnast Auði Auðuns. Já. Og hún var mikið vinkona ömmu minnar. Og ef hún heyrði í mér eitthvað starf, þá hringdu hún í mig og þakkaði mig fyrir og við áttum mjög góð samtöl. Hvatti mig áfram
Ólöf Bindisdóttir, kendi mig dönsku í MR. Hún var líka gift bróður ömmum og þannig að þetta tengdist allt saman. Þannig að ég fekk þetta svona alveg með, já, í uppvaxtar áranum að ég var bara með bálkan í barminu, sko. En hvaða svona ráð áttu handa, já, segjum bara ungum konum sem eru að veltaði fyrir sér að fara í frambúðundum merkjum sjálfstæðastar? Já, vera óhrættar. Ég var kost á sér og ekkert að vera hrætta við að taka þátt í prófkjöri eða neinu því að annarkvort vinnuru eða tapar en þú eru alltaf að vinna. Og bara gera það að vera þínum eigin verleikum og þinn eigin hugsun og láta hjarta ráða. Það skiptir miklu. Láta hjarta ráða. Við látum þetta vera að loka orðin í þessum þætti. Kæra þakki fyrir komin að drífa og fyrir að rifja þessa sögu upp með mér. Við höldum áfram í næstu þáttum að fá til okkar gesti og ræðum við þá um þeirra störf við mótu 95 ára sögu flokksins og 80 ára sögu lýðveldis. Alla þætti má nálgast á helstu hlaðvarpsveitum á YouTube og heimasíðu flokksins og samfélagsmiðlum. Þangað til næst, lifið heil.